Dengarkan kabar orang rantau, kami di kampung Besiabi hendak menjunjung adat Minangkabau, agama budaya dai Johara Godiri. Dengarkan kabar orang rantau, doa mengalir dari kampung kini. Semangat hidup nan satio karajokan, mudah-mudahan banyak jua orang sakit. Biarlah orang nan manggilo surang, lupa jo jati diri kampung halaman. Asalkan kita saling menguatkan, jangan ragu nan joran sakinan kadatan. Doa nan banyak dari kampung halaman untuk berubah nasib nan ko. Sati orang sakionan lah kadatang, jangan lupa jo